Ntagete nsabe, naansire goonchokanana naende eria kabere chiward chionsi. Ekero ngoonchokanana, onde bwensi ogoisaransa ase omokutano one lasima otware egetambulisho na gento ki eke? Nekura. Abasubati abange banyuomire iga iga, bande mbabwati chikura, nonya na abande bakwoga abase abamura iga iga, mbabwati kura. Bono ng'aki oroge onye tobwati gento ki eke? Ekura. Inwe abasae baminto, especially nkagaa, ntaete mbasabe, kera omonto lazima atware egetambulisho na ekura, nario torasikwe. Manya buna Kisii County abanto babwate ekura boka 700,000. Nyamira bakabwata 500,000. Tokoenda goaka ekura, Kisii baaka 400,000, Nyamira baaka 200. Banto baika karibu elfu mia sita, mia tano mbagoaka. Ntosikwe.